Esaki ta un quick fix. Asina lider di fraccion di Democracia Real ta considera impuesto indirecto di 1% di BBO cu kier usa pa financia e gasto di AZV. Parlamentario Andin Bikker a bisa e siman aki cu esaki ta un acercamento ad hoc, den luz di falta di un reforma fiscal cu gobierno a permiti mas cu 4 aña pasa. Ademas di puntra kico e propio AZV por haci pa reduci gasto y subi entrada, e parlamentario di oposicion ta kere cu e health tax no ta responsabel. Na momento cu e gremio ta firma protocol di health tax cu gobierno pa financia gasto di AZV, lider di Democracia Real ta tilda gobierno di ta irresponsabel na momento di castiga pueblo indirectamente. Gobierno no a reduci su propio gasto y awor ta acorda cu e gremio den dialogo social un impuesto indirecto di 1% di BBO dedica na AZV. Y awor aki no, pa bin considera, pa hisa BBO, pa bin specificamente cu health tax, anto bo ta completamente for di balansa y nos kier cu e dialogo social tambe falta di ta consecuente. Paso no por ta asina cu e mesun dialogo social un par di aña pasa, bo bisa, ok, bo ta bay di acuerdo cu halveer di BBO, pero basta, bo bin cu reforma fiscal y awor aki no, bo no insisti pa e rapport cu e propio comision di dialogo social a wordo ehecuta y awor aki no, bo ta bay over pa propone pa bin y of bay di acuerdo pa bay aumenta BBO pa un tax specifico djis pa drecha AZV. Despues di reduci BBO cu 50%, gobierno a permiti Staten na 2009 cu lo implementa reforma fiscal como forma nobo pa atende cu su gasto publico y cu reduccion di BBO. Bo no tin un reforma fiscal den su totalidad. Dus bo ta bezig ad hoc, sin planificacion y aki rato cualkier otro persona tambe bisa e dialogo social, bo kico, ban hisa BBO tambe cu 0.05% pa nos destina na X meta. Anto ora unda e ora nos bisa e ora het einde is zoek, unda fin ta bay ta. Dus anos ta kere, cu si bo un gobierno responsabel, cu ta den balansa y cu tin un plan, cu bo ta goberna, planifica, cu suppose cu manera un bon gobierno suppose haci, y ora bon ser bin caba, hopi tempo caba e reforma fiscal, cu propio dialogo social a yuda traha un rapport riba dje. Parlamentario Bikker ta kere cu introduccion di un health tax ta un lapimento di parti di gobierno. Di un manera mas facil, nos por ranca placa for di pueblo, pa nos purba tapa buraco. Dus cos cu nos ta yama patch up government. Dus bo ta gewoon, en bes di reemplasa e chup, cada bes bo ta keda lapia, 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 pero bo sa mas bon, aki un par di meter, el a bolbe bora, pasobra no ta duradero. Y nos ta falta di vision y planificacion di gobierno pa loke ta trata e tematica di impuesto, y awor cu nos ta wak, si mester bin cu health tax awor cu ta otro tipo atrobe di impuesto nobo cu bay rekeri di propio gremio nan, cu entre otro tin nan bay firma of loke bay firma e protocol aki nan cu nan miembro nan lo bay tin otro cargo administrativo. Si parlamentario Bikker ta kere cu ta castiga pueblo cu un health tax, a yama su atencion cu e propio gremio a propone e ahustacion aki. Ta prefera esey riba un eventual aumento di prima of contribucion nacional pa financia AZV. Awor trobe e pregunta ta ken bay eleccion. Ah, bon, e minister tin cita cu no bay eleccion. Esey tambe ta algo remarcabel, pero en todo caso, hecho ta cu gobierno bay eleccion cu un plan di gobernacion y permiti pueblo y bisa pueblo cu no tin solucion pa tur cos. Ah, bon, no por hala e responsabilidad ora di dialogo social. Nos a ripara cu ora cu batata ta cayente, di repente, cu dialogo social bin cu algo, algo gobierno bisa, "Ah, tremendo idea." Paso nan mes no durf bin cu ne. Democracia Real no ta sostene ningun impuesto ad hoc, tanten cu no tin un reforma fiscal. Parlamentario Bikker ta enfatico den esaki. Cu atrobe ta purba cu un quick fix di bin cu algo ad hoc pa bolbe hisa entrada nan, pero cada bes pueblo ta keda wordo castiga cu mas y mas medida, ahuste, con bo yama. Anto nos kier cu mester bay back na base y bisa no, bin cu e reforma fiscal, caminda bo ta evalua cu un manera facil y mas husto, bo ta haya entrada na gobierno cu bo mester pa opera e pais aki nan, combina cu estimulo fiscal pa stimula e economia y cu mas cupo di trabou pa crea, pero tambe combina cu lastenverlichting na cierto grupo nan cu awor aki nan ta hayando demasiado peso di belasting. Giovanni Müller, Noticia Anochi. Parlamentario Andin Bikker ta kere cu mester simplifica e sistema di impuesto comparti cu un plan integral di reforma fiscal.